Prezidente Repúblika desloka ba Austrália hodi partisipa simeira kona-ba redusaun emisaun. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun segunda ne'e hala'o viajen ba nasaun viziñu Austrália, ho objetivu atu partisipa simeira kona-ba redusaun emisaun ba dala 12, ne'ebé hala'o iha sidade Melbourne. Simeira redusaun emisaun ne'e organiza husi Institutu Merkadu Karbonu no sei hala'o durante loron rua, hahú husi tersa no termina iha kuarta semana ne'e. Bainhira partisipa simeira ne'e, Ramos Horta sei destaka kompromisu Timor-Leste nian ba asaun globál kona-ba mudansa klimátika, dezenvolvimentu sustentável no kooperasaun rejionál, tanba Timor-Leste nu'udar nasaun ida ne'ebé vulneravel liu iha mudansa klimátika. Timor-Leste sei buka atu amplifika nesesidade urjente ba justisa klimátika, finansiamentu ekuitativu no solusaun kolaborativa hodi mitiga ameasa ambientál sira ne'ebé sei akontese iha futuru. Loron dahuluk iha Melbourne, Xefe Estadu sei kondekora ho grau Orden Timor-Leste nian ba indivíduu no organizasaun sira ne'ebé fó ona kontribuisaun signifikativu ba dezenvolvimentu no esforsu umanitáriu Timor-Leste nian. Aleinde ne'e, sei vizita mós Corner Store Coffee, maiór tarrefadora Austrália nian ba kafé Timor nian, hodi destaka importánsia komérsiu sustentável no inisiativa ekonomia ne'ebé lidera husi komunidade sira. Vizita premiadu Nobel da Paz ne'e sei inklui mós performansa kulturál espesiál husi Eskola Koru Boite nian, hodi komemora tinan 50 husi migrasaun Timor-Leste nian ba Austrália. Agostinho da Costa, GMN.